So, muid taistal cuma gal. Muid i gáil go Connemara a condain galibh agus muid gáil go Cnocsúin. Agus, dyn mo hwhaine te agad fyd an thursio. Má bís, like go homlan bís. Har má abas a cála fan je íonta róisio, tá mé ho skitchaman a fai. So that there bís má him go to bís. Mé bís. Swisha Aigne tá má chuig jig is scídór agus singe me concertín. Is me Sorcha Ní Lorcáin is scídór in an ngáil. Bí me sinnim a fidil agus tá má séideag bheandís. Is bhriseadh Áine Ní Mháirtín tám cearbhín de díis, tám sa darbhrín I gcuil chláisbhar AG agus is rapáilíne. Is me sin Neasa na Dhonncha agus tá má 7 milliún díis agus is asra sa bhíl me. Casam ó an ichtar a Sean Nós go chud is mú agus tainn se go mórlam. Sean Ó Súilleabháin nó Voodoo mar gléithar mar stáitse. Bhím léirú cheoil, sais electrónach, hip-hop. Smisha Oisín Mac nó Oisín Mac de bhriseadh rapper a bhín play hip-hop an gaige agus de filiocht agus chudarád iteráidir bestoi. Smisha Megan Ní Fhearraigh is ceathrar traidisiúnta Sean Nós mé. Mistím grúpa de bhainm clan Victory agus mé má ceáil am éonar agus I grúpa de bhainm Big Love Fasta. Tá an seo grochsúin a Connemara áit a bhééis ceathrar chealaíní as fudfád na tíre a tíocht chéile dún rudicíns nu a dhéanana sinna óran nu a chrothú as óran Sean Nós agus iad a measca hip-hop Sean Nós agus ceol traidisiúnta i chéile. Tá spát into hip-hop hí rudí difriúla agus seanraí éagsúla a bheasca i chéile. Ní rud go thomlan éagsúil go thomlan nu ach rud nu a dhéana as bhfuil an hanahéan sin hip-hop. Sa bheidreach nó garú tuige festa nach súgra é. Ó thug mo chrí gan chuid bhallart ná dúilta mé. Ó híl tú me bhela le bladar des ciún do bhéil. Is go ríomhar mo dhéanar tarracha líní des an tail. Dílat an des. Gur maithid. Is ó an grá an tóir an bidach na garad, agus is ó an cinál moltachatán freisin tá an duine a chum an tóir an bíse a molla bidach agus bíse I pecamach nar dí is seise leis faoi bidach. Well, is an chosúlachtaí idir Sean Nós agus hip-hop an annach bealaí. Is tá hí gcéiríonn an Sean Nós cineál ó ilíocht gailach agus mar sin de agus an dárad scrífa le aistear soch bláidir an bhéimir I ruchlar legus a ríme agus fiú leis an óir an seo, le déad a léomh meach eile agus bfach se an chosúla ó an hip-hop fiú an chéad vers ábir a bhideach na garad tuige festa nach súgra é a thugmach lí gearraid bhallart ná dúilta mé ó chiail tú mé bhealad le bladidir das ciún de bhéil is go ríomhar mo dhéanaar tar cálín í deasa an saol. Tá richim bhfuil cinál isteán agus na ríme na súgra é dúilta mé ciún de bhéil cheappa gur scríomh sin le hí buile hip-hop a mo thuirmse sa se an spéisiú. An rá ein smaointe adsa faoin versa is tú gur a scríomh agus tú géisteach leis. Tá méid ire dearú an taobh eile na scéil, beidir go méid sé go maith taobh bidach a léirú. Beag taobh nuas na rán mar go bhfuil sé á scríomh a réagsúil. Cínta thar céan. Well stoi, is má an túús a sin mar sin códá cinál dhéana as agus é thuirt isteach san éanúid fichiid agus an tíomh eile de eáil. Sin ar céan, tá somad a scríomh mar sin.
Agrigi, Biagi níos mé rinítá de le cála a grí ach mar sléí elí a bheitse nó de dhéanta an cinenne le ghlacha leis a fidanna is linne ach rinne. Fellan rudabe atá nu agus difriú gun hip-hop. Sinna rud mé álan hip-hop. Fiú leis na fóhanraí nua legatá takeí chun cían. sé duchar chur sios céir is hip-hopán ó híomh ceolda a grísin mar si lug chu difriúil a chéile ach gur hiadú siad log an tús céanna an síol céanna ábast. Tá hip-hop an le ruí nua chríol agus manglam nua aimse eile a chrathú agus leathnach eile sa leabhar stáda mar le cúna néiche. Mónúir, má hacht malacht a wasú anna man den darma dir thar gúlach tá sin ámig ardú manna man. Sora Rosseville, Choshkuina, Taruan is a shark moichle. On Eibhlín, Cholín, Gosimra, Cholabuir, Saga. Chiad chuoin na tam leis Sean Nós ná an chiad ranga chuma ag Thosma le ranganí le mar féidir I Leanann agus bhí si choáling mar thug si secha sprí agus is rud an specialta bhí an fásús agus sinna chuí a ringe me go leor go mochad cardide tá siad fós am agus tá fós na hór an bega a thug si roiin ein freisin. Cheapain go bhecin na daoine timppla seo cecha luchir satá an seo atá ein leis Sean Nós. Bhí sé ag mochad tuismóí agus bhí sé ag mochad sean tuismóí agus ag an chlán ar fád agus tá sé go rá ochlún go glún agus is rudáling le feice lei sin. A go le bóí na Rossaville. Sin piasacol a chum mé sin le síh má bhíon sanda. Song go méle mé sios sé beagán díobh so sé rá hapig fi láthair. Searáidtíobh é luasta. So in le sí so I tried síisiil me go castle an rud a ring muid a bheith an le a bulí cardí na an charts ná nótaí mar sin ná bhí de dúir siú chun tradition a daine le fólam agus go bheith sinna sí saláirda. Ach, nefhí muid cumú cinál rud traditionta. Dar an and the earlish. Yeah. Ná mu cleachtaí leis Harbí. Could bhór nótaí na bhfuilm with a rá an chun's traditionta. Fonda frozen. Sick. Asha. Yeah, Asha, but tra jazz. Yeah. Leis a bullet ton fanna se a d cinna tam fáda. Bhí te gáil háart agus háartastí riile inis. Atrim ri mai. Tá jazz. Yeah. A maho a bhín agamsa na bhím sinnim ná go má sir agus ggóil má líú suasar tíí cos le Eibhlín agus just séidir hiúil leis a rí. Bhí má bhaid dála gin tú le don daoine bhaid ród frí de harp cos le gohfuilta sa haithe fa haine na daoine bhaid ród ag bheith a chur chud ceáil agus a taithí frí de harpsa agus tuarann se níos mó talún deit má? Yeah. Dhéann se ra níos fosa. Do hen, trim. Na ensin du tin túiste han zone. Yeah. Dat jart. Nás cléidir idir earlish agus Oisín. So cos le Parting. Bheith tú cáiltre gana. Fuiste muid a níos leis. is muidir fuas níos. Bhí ar earlish cinál fuas níos linn thuglaat a réit. Tá muid fólam ra díobh sa dar mór ach tá muid fásta fólam cinál sin earlish a bhú. So just go fáda sin stíon síl sa gunne stíon ensin sa gunn
bhfuil se mar fortún inis. Thosig mé ag scríomh nóair bhí mé Eibhlín díos in áis darbh adam do thos in rán na brathair. Sin áis anna speisial agus inis téim go dtí an Cabin Studios an áis is fear an dún. Buinem an tanmhas. Scríomham amhrán atá tábhachtach domsa. Me amhrán is déanaí I dtreo na síolse. Sin amhrán a bhíonn cé go bhain mé, níl me héal scríomhtá síos rám. Nánig mé roiig I déanamh na rudaí a bhfuinem anna tanmhasú, agus ní bheidh aon duine ábaltha mé a chur síos. An duine spreagann mé limime cuid ceoil ná máthair fear anna chúlálta. Taispeáin sé metal agus hip-hop dom agus is má linn a éisteach leis nóair bhí míad sa glúisteáin. Ní raibh clú de leid agam faoi Sean Nós sola bhfuil mé na Neasa. Óna bheith ag caiit le Neasa tugann go bhfuil anna cuid staire ag buint le Sean Nós agus credim go bhfuil sé anna tábhachtach a bheith ólach faoi sin. Bhí sé chosúmúil feiceáil tír chobeg agus gúil rudí chuid ifriú le tarlú san áit chéana. Ní rá is Sean Nós cloisteacha I dtíobh agus cheama go rud chosúmúil bhí an mar cloisin tú gúnaíonn seo an chaanteir cheanais. An sin na bhí sé leirtlamsa faoi atíobh chola me faoin rapáil agus cholairt agus is rud chosúmúil bhí an mar freisin í chluisteirtá mar sin hartan seo. Bhí sé na scáthíal le tacht le chéile, sí sé an cool. Má chanan tú amhrán is féidir lomsa sais I brú timpeall le son, ag ní bheith aon clic nó aon rud. Let so sás le son? Yeah, tá. Alright, so. Sa féidir nó garrod tuige feasta nach súgra é. Óg mochraí gan chuid bhairt ná dúiltha mé. Nuair a thosaime I tríal beideach na garda chaasa leis an rithim, cinál dara me mí chomportach bhealach, agus bhí sé nús gra me gáil in ná na rudí ar fad a bhí fóla mé am ó hús tíl. Cheama gur sé chosimúil mar níor cheap me gur an nuad grám go hanos go dtí go nearman a seo. Hosa do chuinneal spé me sé mo éile can. Méí dú an mátí mar chios mé gal an afran. sé casú dús. Sénta thabhairt a dúsa mar ceathrar tradiisiúnta na ceathrar Sean Nós na háran a chur chun cin agus le bheith dílis na háran sinna Tá sínta bradáil as an teanga mar neola mé ag dí go roma thart fahíineag ní facail géala go gom rih sin agus an thabhairt a dúsa na háran na Sean áran na san ceantar sa tíir a chur go stáit eile go heit eile. So cén dá bhhaithí tú a casú le ceol hip-hop? Ar dús rih gur thosamúid ceama gur an samúla bheitán agus gomach an síimeán achan sin cáil nuair a tháinig an cruúir atáne dóla me fum hain agus cheapin gurmrálam a bheith casa ar an mealacha tá cleachta méid agus a dóla me. A bheith dílis don tradiisiún Sean Nós? Gotíireach, agus cheapin go bhfuil cinál áileacht a baint leis na hórán an bailach ina bhfuil siad an filiocht agus i gceol ar fad. Tuigim sin go thomlan, sílim sa go se speisialta gróta dílis le sé 1, 2, 3 las agus sin an rud is táhachtta a caiite a an rud a tríal ach
Testa go ag dearú le de crí de anam gur ceathrar Sean Nós tú agus tá sin dácharte. Bhí sé chohíonntaach láirt le meigin agus taobh gon scéal eiceil, mar chuann sé PC difriúlaisteach san Sean Nós agus bhí sé go hálainn agus ní chálann sin traidisiúnach an airad. Tá teanga có fashionanta is le tá sé ahanana Tá couture rudí tharlú le sampleart. Coppla bhíon hanrin me sé fógra agus ceall me an áran ó roisi de bhaáile, agus sílim sa gur tasa gan ahanana an áran seo bhí sé dog. Ag bhí si de geirí cinál stíl neo amstre chu leis, so bhí an cinál cooler, cinál techno, hip-hop rudí. Bhí sé inta simil, but bhí sin inta táhairt agus bhí me sin inta bradá leis sin gro áran mar sin ar an radio ar sa telefís in Gaelic. A cinál rud nu amsir a bhíon. So bheith sim agad sa beidir cinál sampla ná sampla dhéanamh le rudí mar sinna. Ceapan go mach sí mam rudí cins mar sin íile. Mar cheoltóróg bhí sé go hálainn gur chusí cinál cóirle orm agus fan sé sin lom go dó. Domsa déanann ar thar ceoil má an ceoil léirú islí bhfuil sé orgánach agus persanta dóibh féin sin rud is tachtaí nach film ag cópáil a nómad ó daon eile stocha. Domsa is páirt mór an sampláil an ceoil mar is féidir taifh déanamh ar aon rud, like bricfast déanamh ar maidin, just córá bhíon ag ma bham or ma bhainter ina chéile, like níl na taifid son ag géan den eile ar dam, so tá mana bhór dúlas. Okay, Neasa, bhfuil tú an géirigh sampla hafad? Cínte? All right glad. Chuir na clúiseán ort. Is gona mí tílas. Sa féideach nó garú tuige festa nach súgraí. Óg mochrí gan chuid said wallart ná dúil tá mé. Ó híl tú me bhealú le bláthar des ciún do bhéil. Is go ríomhór mo dhéanaar tar a chalíní des an tíl. So, féidir rud mar sa. So, an bhain salsa trílas san, an mis trílas an airchlár. Okay. So, chamála san, tam úsáid aga mar Santa Seorann san. Hip-hop beat as an Sean Nós. Tú sásla san? Tá má sásta leis. Tá, gur maiid. Sísimú. Go dtíon faointe seo tá doga in úsáid gach písa cheoil seachas na Jomí. Wow. So, seanna persanta agus orgánach don céad sampla bhfuil tafada agat, like, so fair play there. Bhí deisiad breanúir an lidicí agus iad léomhúpla rá. Ionach, óránt iad a bhríal ósáid gan éon bhfuile ar dús agus an sin nuair tá sé sin an duna muid díreacht iad a rá ar an bhfuile? A bhrí Tomás Furca mulm se an bear le tain le giile le funnig le álacht is deisiach méin de cúlín das troplach fidjin hisna an ór is an taobhach an air go deorg sé sa se gá.
innen do thuigh dom is na brig áil an cóirní chunón bhí bhealach go mláisisin de fóg mas dár. Parcíon, feirdifa, sin feirdifa. So, mata tú híon sásta leis tríú man an bhfuile éimar sin? Yep. Tá go má. A bhríd máthhar chu lim se an bear le tain le giile le finad le alach is teise mén le choúlín des troblach fridge na hiisle nó is an taobh an air go dúrg sé se go is bracha go galibh go nóg méid gardín úl is dunga se argáil le bheitthe déana sport. Saide go thcíon leile agus í go breid an óran seo se do chréide nílíntaach ceir blina dé réiste ceappa agus de a buinte hanig sí suas le chuincheap nu aimimstre freigar bhríd an méid dúú fucha agus seachas clí rís leis an gnás seanáis de traidisiúnta ghfuil si an tóí leis a bhar breá seo ní si chotóí sin leis a chuide bit si go ceil inseach ó cinás le ggó mar ará mór a spórta agus an chuinteap agus bhí sé ionach chuí go an ná ceall an chuinteap sin na cheappa just é a buinte gan nerd meach na bhí an na riide. Dom is an brig áil an cháin ní chunón bhealach go mláisisin de fóg na stór. Ínta charcíon Tá sead an sin bailíir tá an obair déanta an sin agus sé feirdifa sin héon ghfuilmuid réile go le tafata má tú héon sásta.É, Tá sásta. Tá go mámar sin goban isteach sa stúdio. Tá anna bhór dúil as an éan seo thug sé saol agus scéal nua don seanarán. Nu muid Jenny na PC lá hain chéile na fum na sé go jazz fan na chéile anis na teise le chur le chéile seo ionta jazz. Stolmid gon nobran rap le ceall tradiisiúnta agus é an éalaigh. Ní hir má go mar sin fear ach tá sé ionta cool. Sílam sa go mé ar chuir tuiscin dingy dá Sean Nós agus war an géalaigh. Stoir se níos mó pobl le héile. Pobl dá rap agus pop agus Sean Nós. is ceall tradiisiúnta go generalta agus bhí níos mó daoine geise leis réalaigh. Sin dínta táhachtta leis réalaigh Thuine beag. Thuine beag agus é thógáil agus é chéileú. Tá chobró dú leis méid gurháin mu amach stogur se mar fiú mar rudí a gaibrú amach cinál chuniu mu ará agus fan mud bailach le haid a gáil chríd. Well a cháirde, cin scéil é. Mu sé bré thuirde thuirgrid aibre a lugaléir a chlostal. Go má. Solhasamid, bhí na héon idirach gur rá míle buíoch libar fad, rinne sib job gon chéad go bhí sib thorcíon agus tá ceappa ghfuil an thuirde héan ghfuil sé dochreite agus go chearcamach se bhí hardbh brodúil as méid aibre chúisteachán. So, gan heile mhuiile weimse a úsal í thuúlaháin i dá héin le do hall.